Тыга ойурга сылжарга самай надалах малынан балакка болар. Бутерле биги бир дойлахтар быт оңорор тигер болулар. Бу хасырды биги үлени өрө туппут. Егоровтар жекергенерттен ахагас эфирга тахсабыт. Үтү хасырынан күндү көрөтчүлөр ахагас эфирга сака сатабатага суктары берини мен София Номагытовын. Виктор Анисия үтү күнүнөн настроение кайдагы? Үтү күнүнөн настроение бүтүчүгөй. Бияха кәлбеккетер наха өрдібіт, онна бүгін балаққалар тұстарынан капсиақ бітім мағарауды. Күнді көрәтшілер бігі аға сфер көләлейбіт, онан бүгінгі бері бітігер күттігі қытын бағарар болақытына басап немер бітігер сұрыйын, оннан бияғат өйтіктар күтін ұйтатыру құтын сөп. Жәм Анисия бұл туық барыта күп күрекі идеяттан сағалынар дейм, оны бұл идея олыққа керергер анбыстан кейттен туғырденері. Ан бастан оттон бага сана боло диханыбын кеге холбура санаммыт багатын толоро сатан онно жулухан маннык сагалыр болага ди онны сагалан бардахны уже привычка курдук болан калар онны тиген сагалыгын деп курдум. Сеп Викторнтын эхекке идея ан бастан кайда кетбитей бу балакка тигер үксүн эр жондор иджайжалар ди тыга кенлер туттар бу маллара болар онука жам қайдық идея амбастан керен ағылымыдай? Бұғаны дайду бар қайығы жан. Бұқту бар ағы жан. Балақы қоса қатан жұнтын. Ол жанға балақы қоғаты. Онты бейді жұнтын болған бар ағын. Мұндық балақы деген атыр болыққан адап еткен тұққады кедді ағым жан. Өшке әбітандық идея. Онты болған. Тұн дайду бар эмеканер ұлығы қаратылық бұтян ағытын. Онтын Дәйте көстін қаяныс біде. Аталағы бік кетіп алақан дек бік біде. Бірі үпіп бұд, бірі қалдыр бұд құрыққа. Оны әбейліне тарын көбіп біде. Оны әразы ол. Зоны өкпәға кәлбеттен. Мұнда металлыққа көбеттен. Оны кедей екет біде. Оны әғалағы бұд кеген. Сәу онтан жәм, бұ бір балаққа оңғылан тақсаргар түхе біремен аданы. Маңнай нағағы рахәнәті білі ғанан күрдіғы үсті-үстіғы, үсті-үттіғы, жия күрдік болуға деп аш ешті өлі. Онтан білген құлыбыра деге өрәміп боламыд, 2015 сылта ғала ауып бұды, басты көп алатқа бұды, білін ұжын омны әтті сылығар бардаға де. Онна ол кәм ихегер бігі ұжы түргеніктігерге өрәнне біт. Басты көп алатқа бұды, неделен бұ әдік біп олақ бұды білген ғамы түрген кәміттен үш час ихегер бітер яқ бітін сөп. Түрген баға ебітті. Сен онтан, Виктор, ән оруылың манна түгіл? Түмен оруылым жаманы бұған берәйін, білімден закуптан кәләйін, біразын бұған білімден берәйін. Онда ата, жән берәйін, адастырға дастап қала. Ондық оруылда. Онтан, ғамы үйріне жәм, Анисия еқі қатыра болу де, бұл балаққаны түгәйін, соттағын, шоттағын. Размердары барта стандартный холвара улары бат, но били заказчик бага санатынан эме холвара улары тыкрыты килдерек көп түнүктән бердерәләр, амбразура дене объекттерен сөп, аныгар хорог жан молнияң оттыра хатыллар. Оннача эне кыра-кыра улары ей тақсар хэп, а так в основном размерынан тикепит. Тевна бу остол бутугар манна хаталлар жи, көрөтчүлөр битигер өсөтөгөл көрдөрүккө. Аны колобур эхиги тигер балаккалар гыт, магынга атыланар маллардагы ток сүрүн уратылактыр Янисия. Бе атылыр аңгорор палаткалар бут уратыта ден бетиги. Холбура магынга тиде хатына манны палаткана хебул баккат. Барта туристическая биле бәлдері қарқастақ болалы, оның білі әміскәтші тұран келер палаткалар ине. Отты бігені дейін, именно бұл бұлыргыттан бұлтүттар, балықсыттар, олар бұт балақылары болыр. Кенілер құлывыра оқық тұруыран, манна оқық тұруырар қарманын оңыра бұл. Ол қарманынан құлывыра тұрбата тақсан келер. Оның бәлдері ұқытан дұялар, манна төгірітчі. Орты тұр олар оңлар ахылар дебі көрдік. Оның бұл махын бартын тұяттан бұлыналар бәлдері құлывыра. Оның ұдобнай. Білі махын соғы неспәтті. Масынаға олардың құлыра олардыңыр. Палатканы маңы қомайдылар дағыны, яғына примерно 10 кейлі сірейдіне. Оны құлыра аққа дағыны, бұраңға да ұрдылар дағыны аянына татыралар. Онтан бұл қарқағын бейлерің ұралар бұғылақ, деп?
каркаха мастан турар бейте, онна холвра бу атын заказчиктер бейлере пластиковый турбаннан оңырар жоннар баллар или темиринен бейлере бу белемнәбиттерин размердерин эттахтерне био подетет размер ровнан нуконгран тахарават. Сеп, Викторын танже бу балаккага этихэл бах кихи батын сэви? Тан размердерин тазулутта. Онна бэйн хайда оронгун хайда оронгуттан тазулутта бунай. Ол үште-үште палакаға үштен беске қайдері кейі батыр. Онтан самай ұлыған балакқа арзымері тегені? Тұн кім қанды заказ үрттен? Бейі хайм ұлыған тік біз балакқа бұд. Үште-үтті алталақ балакын дек. Дейі құлды құлды боранда бұдың тұрғыр өтендендер. Онна әлбақ болан кейрәлілер сырлай бригады білі. Бұл жұтта абыйшына 200-лер болан жаттар де. Онша болан жатшылы құлбыра бірі кейрін ғатыларығы жөп болар ма? Сен ұнтан жәм, Виктор ән бұл балаққыны бұғар тұқтаққын жи. Ән бұғатшы болағын. Онылға жәм, аң бастан тұғын бұғағыны өннам бұл бір балаққа оңығылан тақсырығар түхі қасметірі материал надо ли? Хотя не варен кардюрих карем. Амбастан же тут тан хагалыгни. Амбастан бу тухтар тан. Кара дизайнер тан хагалыгу. Ан тан ин ванны. Аны рукавтара. Охунулар бастан. Тон онду кудо уне турген кайга. Чтоб кине асе тигени херенгена. Сеп, онтан бу қартыстағы көрдеққа балаққылар барытта бір бұл баққа арас материалдары бітті. Арас материалдары, ға. Қас қандық көрің материалдарыдан тіге ғатый. Онтан тұқ. Бұл ән бұғырыт жейдер, әне секретері. Бұл материалдар бұд арастыр. Құлбыра бұл басымным ғамилалер материал бұд 200 тоннақ флотнастақ палатышны брезенттен әп. Кене основатығар брезент барар, онна та сөттінен восковай обработкалақ. Олады біле напыление күрді құңыралар восканнан, оны біле ардық түстағына ұғды хүйран қалар. Бұл основной материалы 200 тоннақтен плотнаға. Онтан бұл құлбыра 300-тен плотнастақ бар. Бұдан қалын әп. Қалын онна яхнах улигинага тохтаваттар основном биле булчуттар онна биле атынын жержоннор бу манник палатканы ордуралларда багыттар эңин хэ ото бу маннах лувра калын болор конечно бу хэ но биле бураннах инер жоннорлахтылар онтон бу кенники кемге бу оксфорд я материал келле бу оксфорд плотнага мен хайрдык хэ онна лувра хычгырыр курдук болор хэ Оно бағар атын интерьерге атақтының заказтықтыра демет ылан хатыра бұд материал бұд бар. Оны бұл құлбыра білінге кәміне түйет бұл арас материаллақ бұд. Дет арас материалтын деген құлбыраққы жи. Наға жүйеджі қолы бұр бұл материал ардаққа қарғы инчайбек болуға жи. Хамы жүйеден. Сеп, жоманлық Виктор бұстың антан анесе халғы тегер болуға жи. Оны қолы бұр қас метрі материал барар дейті біті ортатынан? Ортатынан үсті-үсті ақ палаткаға хүрбе 3 метрі барар әп. Онтан үсті-түйтті аққа хүрбе 9 метрі. Ендік размеріттен тұтылықта қас сырайы құлыбыра тұқтаны әбіт. Әтәлілер әрияннен құлыбыра бейхақа мәндік материя әй, мәндік размерін ада детіқтарына оны құлыбыра онтан сырайыз деген сағалды әбіт дейін күрдік. Бір балаққа сыыната ортатының тегі болары? Үрут, әй, аттан бастықы кәміне сыны чепчекерді ғана 12 тұхыншеті үсті-үсті ақпалатқа өт. Білеген сыны дүй тұрыр сылайы, оны бүгінір жинна 16 тұхынша ғынына бұтқылы бұра. Онтан чепчетті ақ бітіне біхе біле, әтергелі, плату кейін тікпе полық біте сыйлы палатқа жон оларыр жеті, үлеттен тақсыр, үлеген әнік сәтвесіні үрдән берір. Онна бу хим бир үлелақ боллага же кеги бир еметин ылар хим бир бир еменин бир болан аһын тигерип тибере болду. Онтон кыгын түтүгер балакына хакастылар до Виктор. Кыгын түтүгер хим заказтылар. Основном хас заказтылар. Кыгын заказтылар. Кыгын хим неделясын иди палакка бартынды.
Антон, я бы амбастан атылан сағалыр гытыгар джон интерегерге, эбетер интерегерге оғаду эңден ханалар балалар етеду. Бастан, оқан күндік интерегер кектерден хана бас етен. Дөнді бар атыларым бұтын. Бұтын абирене тағы бұтын көнеттен онында рейенден. Кейбәт әрейен, интерегергелдер әбеттен. Оға кейрен, өтеге болнақ Тонтон, бу балакканы үшүгедик илчәр таккам, төхөр киһи туттун һәби. Онтон кайда кайдар та тотунста киһи хобура табахтарын көндөр хайндары пасай норундор көһөлү бахта көһөлдөр. Элбахта көһөр боллакына, көһөн көһөр боллакына ин аҗнар элбах бу. Хыстар, тоңор, үчәр. Онтон бен билдемете бу тур сезонна бу тур боллакына тәбәгәр. Дәҗә хәрпа. Тэвэнтэн, инникитин эссе бу балаккалар көрүннерин, арзмердарын, уларытар, телеритер сана барды анисия. Ага, палатка бихитэн яхпитин багарабыт, холовра цех, курдыкры цех, курдыкарынан үләхеттері ыламмыт. Бүтін республика заказтыр холовра хэд. Ахкаставатах улустен соғы болу. Мұнна холовра масынкалар бүтін уларытан. Улахан производственный машиналық бұтын бағар ауыд, оны біле круглыға дейшін алық тұқты бұл ау деге тұрық бұтын бағар ауыд. Сәп, антон, бұл сылас қолығыр кейі күгінің тұяға, туындарға жағаджарға нүшчілі тәққа өтеплеуіндай балаққалары оңырыр бағахана идея барды. Оннук багахана бар, хэп, онтон холвора жоннор бастан айталлар хэм берерян бар. Утеплённой до бирера хосто, икё хос тигягат то деннер, оно тигяг дюпыт биле халы материалны Наташа деннер, оно бу машинка бутырыр хаппытагай, олигин чакавис теми тохтопупыт, оно биле ол лухамасына лахпытына багара бутынгат тигяг бутын. Антон джам холвор биле билигин магахыннарга, Ого, оңнур, еген палаткалары әл бақтар жи. Оңнук кронометик яқытын хеп болу де, әбетер... Атын қолбыра палатканнан әрі жаргылар ботақ бұт бігеге. Бігі гаражны штору етіге біт, жонға мен заказка. Қолбыра еті гараж ана арылар күхінгі, саха серегер күхінгі кәмінген ахатымны еже қолбыра. Оны біле ана арылар кәмінгер ұныр түргені сабан кебісті қалағы тұтар. Қалың бағай, қорған күрдік материаллақ болы. Оның үші матрас деге әтчебет бұл тұттарынға бұралуын ихе. Оны біле ихеттен көрдулы тақсарманы күтіктер молмиялақ болыр. Оны қолыбыра күн тағыстағына тахарана көрдалылар. Оны атын үші түгі үтілік деге әбейді. Қолыбыра еті жет ағылар кәтер үтіліктері. Бұтаққай оның маңық деге әкпітін шөт. Анисия, мен білер бінен әнбейін тұл еріқтіға болаған жи. Онтан қолыбыр бұл ескі сыстыға оқ кеге маңық балаққалары, ол гараж аңдарын бүрер сабығылары еңін тіге өрінен әпті. Тіге түрген істенерге өрінен әқпауи. Мен бәйім еріқ бінен филолог преподавательдемін. Онтан бұл күрәд дәқпеттен істенербін ғасы өбіл үретім. Антон, основной лебер в лелих джамман, оголонан, дикрека, барамбарамман, тахлорух, тахборо, валанка, рюхка, ден, хата, хагалабу, пут, антон, блин, уже хлубра, кра, оголобут, хетей, дах, блигнами, он, олорор, кемитигер, джаргарабут, короче, манна, ихине, он, кихи, багаханата, ден, хакюш, дах, хлубра, тиген багарар кихи, тигер, астым багарар кихи, астыр, девикундук, олихин, Баға ханағыт әрі қолыра бар болуғаны естен еқтінші. Онына ғам әйгілауыныя идея бұғылақчы. Виктор идеяны ғатчы ән бұғылаққын ұл аға бағылыға. Оның ұққа жа бұл қолыбыр балаққыны тігерге, оңырорға түхіл бәқ детальтан тақсырый. Ғам әй толқұйын ән бұғараған бұғылақчы. Тон палакан тиге детальдер один рукавтора, а андра карманнара, ким бага буттранын тух тих ти тун тапа тун тих тирелдер. Но жон бедер бу жондар бедер идея уен билен палакат мантиет маннек мантиетен кундерин билен ди индер. О наколону ни тугуни кундер битре ни маннек. Бастан дингшу дир хайва попату.
Кемида ангат арихим не гости витра, он ты кенгат кетертен бирит пес. Сегодня колобур эссе ханник тухтарманна туттагати. Түнүк терге ренген бу сестерин курдук, ахалларын, хабылларын курдук. Бу колобура ине липушка, рохтор жан липушка хайыр, рохтор замок кайындар түнүк терге. Түнүгүн ине бэт сет кылыбыт. Хайын камаркин хибетенгена. Табу амбразуя тюр, основном замок, липушка утрынар. Ну, на удивительно тяжело было, и он какие камеры джентльмен то. Хорошо, готовым биде, блин, палака, и камеры тяжелые, а я остро метра огонду. То он только блин уже расчитанган трорама тоха, палака гадах. Если бы мантекат на будет нен, на палах аньянган тептери он тоха ваше удивлял. Вот на бу каркахагар махы пластика тоха нахтарин хептей битинде. Антон, бута тебе бегони балакалар белара. Бута бего, капроновые спины бы нала вот тогда нахпыне, еще бего белар выступает. Вот на бу чугай байтак же чаколангит, сулан, комуян, хакаш таргатик сереревикитче. Сэ Антон же бу балакканы сакастым багалакчан, эгини хантам булоктарин себи. Тон сакастым багалакчан дур, инстаграм мытгар кайтарин себ. Сурьёк тренер, президент, я каждый день, он не хитрый, он добрый товар, телефон будто не мило бар, то хотя он до сурьёк тренер по, а то он тут же бьет меня балдер, как тренер. Сеп, ага, кинди короче, дар беги, ага, сфир гуляет, он нам и так так полагает нам, батсап не мир бьет гарис сурьёк, он нам бегает интригир, баб просто гатен беги, жаннар бутугар, бу Анисия лах, Викторга ты он на бери битигар кеттен ген инграбит. Анисия, тончем, бу икке болан кергенгинен тенге үлелир, бу идеяны олоқы киллерер, қайдаға битиг? Бастан, біле қолыбыра нақсын бітім ағай, кергенім идеятын әп битигер. Қайда қоны тиге қып бітей, сыйлы палатка батта индиян бол бітіп, онтан тиген барамынде хатам мытыгер үрбіп біт ағай. Жоннор отзывтары кәлліғын әме кейіне өрдер ағай. Наға шөй палатканы тигер әбіккет, барда качествонна дек оңырар әбіккеттенер қайға бұл кәл бітігер наға өрбіп біт. Онына жа икен тигер бітігер бұдан чепчеке қолу бұрахы. Кергенім бұхан берер, мен тиген хебін доставкалыр кене қолу бұра, онына материал заку бұғар инген қолу бұра бәйті хынжыр. Онтан күні бұхай қолбыра тек бәп болақ бұтсы. Де үләтті оғылары тағы, оғылары күтті жарықтаны әме бар. Оны қолбыра үйкен үләлік біт әме үшінгі күндік. Әбегі бұ көрәкшілер бік күттіс бұттар. Балаққа төхі қалыңы дені бұттар, күн ота қотырды оден интерьерге өттір. Балакка материалы 200 тоннах тем плотнаха. Кюнота, конечно, кирек, кюн каннада кибет тем хох пылаға дзэхэв. А так, в основном, біле, восковы обработка лах пылан тылын хоту пат, үшінгей хелас пылар. Кыхыннары даже, біле, оху хоттаннар спокойно лоралар. Бу ровно и петревит, и ти восковый основа лах материал ардағы хоту пат то дейдер. Лаханны хоту пат, бастыка кәміне бағас точно хоту пат, біле, у дюхер, оны мәнік сүйран қалар. Ихдя обара турбат холбра. Антон, конечно, были хрыхлан лордоха элейдана хайира болу. Чарахан берера болу. Бир материал, ата материал болу ади. Эбунна, билигин хакас илалар до кыхынгет тетюгарденер сурый буттар. Бихе круглогодичны лелебит. Кыхын дағаны, хайын дағаны, кыхын саас полностью лелебит холбра. Онна, били заказчик требован, этан бағаханатынан тухту вот бартан туда хамо там работает. Сеп, ага, Виктор, бу Эйгиттен и Питер была, бу балаксит Эрджаннор, балакка туттарга аналлах балаккалары тиге аттуа дей Виктор, балаксит кахеп дейм была. Балакситтар бандык, бу холбура бу бар, бедар кака сахтар дейл балакситтар, ол на отур бутар, тиге бипа. Ону холбур, бу
булка вон на балка день гимбир арахсар болла арар кутин хеп болла один жанр арар би ухан яраба похоро мен дойду бар манны палаканы балык тыптаны улту бутаны ох камаска бар тегер тухана ба тек ани сен тон бу бир көрөтүп эссе интригир кастах иңненнен сабынан тиге аты балакканы дендер көрүбүттер саппыт төрдөн бесте саптен Будем прочный, были твердые нагарин, тухтават, меня быстывает. И не вид обычный, универсальный, не нентиге вид. Он были тухтар бытыгар, шофтарыгар, двойной шофты нагар бартыгар. Были им были холовра, маны тыра баран халбат. Икки шоф анры калынды тутан барахандыр. Были им бадан тух были ктанах шофтарым бит. Антон, бу бир креатив эсэйпыт, истинер массынағы тухынан бірхеннер ағыт то, хандық массына бу дебірхені тігер әбітей дейіннер, хураспыттар. Истинер массынан бірінетті, олың нені аты массынанан тігер әдейпыт, антуқа бұт наға халай бітін хенлары пөппіт. Бу ұл бөппіт үс ұл болла да? Үс-төт сұл болла бұхылақы. Оны тиян барамыт мағылына әразай пөппіт. Күні бұға башы тігер массынан ады бігеха, онына тұқтур бұ мәні халай баттен тұқтауып бітхә, онына бұ тұғығар, мотора барта темір. Темір өлеген бұдан тұғы ұстуышы бай, әлмәғыт тұғыр. Деп, Виктор, онтан әнде бұ балаққаны бұғаргар түхөл бәқ біреме барар. Түхөтіргенік бұғағаны әнде бұ материалы? Тұм, балаққаны бұғар тұқпа. Түркен, негер, нағанды тоқ бата. Нұры білген, размерін басын біле бейін. Кәмейдерді әппен, ондан тұта-тұта бұған ебін. Дейін 10-15 минуттейін бұған бағыл. Әй, түркен әбітті. Сәп, амиссион тәнчем, бұл идеяны олыққа келдерін бағалақ, жабу бәйлерін жыларынан жарықтанын бағарар жонға тоқ себені аманы бере тігетей. Оны тоқ бағаған алақы дей. Сөбелі тебет қылғыра жонға жон бағаған атын істерлеріге. Заказчик кеге маннық бағарабын дейтаны қылғыра, оны істебеккеған оңырдықына ұжы қоған бай Асада қалан қалар болғазе, бұл мен маңның бағар бұппын оңарба доқтор дейін, оны оңарар түгенлері кер қылыбыра, жон бұға санатын істен ұровына біле кемлер бағараларын құрды оңар доқторына үшен батык табылығы, оны жон қылыбыра бәбәттен істеген келелілер. Қылыбыра бір кейілер, оны о, мен бұл палаткаға заказ беремін үшен батык бұлтан келдім инден қылыбыра баға санатын табар егер көпсеті, оны жон-жон бәбәлері көрсетенлер тұқтулылар қылғыра заказ кәлі тұрарындық. Антон, Виктор, сақы кейте, бұл балаққаны тігер сатыр күқтаға бітті? Тігер күқтаға бағағана бар бұлдағаны, түгі бағын орықтығып, жағында толдымаққа, қаябаққа, Ниндегі бара неге қанады, баға ғана қоды. Сөз бақ табылында бұл. Хәп, ағаны бұл көрәтші ербет. Әсі түгір ұйталылар инстаграмға адрестара қанығы дейіндер тоғыла бұттар. Балаққа сыныта ортатынан түхе болар еген айтыптар. Балаққа сыныта ортата 16 хүлбә тәхінші әпіппет көрдік. Оны инстаграмға страницалақ бұд «Брезент екіті» ден. «Брезент» аларатының чөрточка екіті ден. Оны ол страница ағағыз тұрар. Оны керенгет үлелер бүтін көрі құтын хөп. Оны дейрекі керенгет құлғыра заявқы үйті құтын хөп. Илі нөмірдер бүп балылар. Оны нөмірінен әрегенгет, сұрыңғыт заказ бері құтын сөп. Оны жабу хақас күт самай хасел бері болу жи, әр жоннар жабу тұяға тақсаларғар, бұлту бараларғар, хамай жабу хас. Апрель майынға нұхайнбақ заказ болыр, құлбыра бұлырын апрель үйінға аңардыз бір егер өтіт-төт палатканы тек бітем. Құлбыра күнгі құрағыр екілген палатка болады жи.
Она кира турар биле. Она жаннар эксиллар агай. Жабо булту бара нэрэбит, масынабыт бу биле. Кайхан тиген битер агат диде эксатачылар эме бар болалы. Оно бағары эти бит. Бахалыста эрдеттен жаханан қолуыра 2-3 неделен еттен жаханан эриен закастылары гар. Сеп, Анисия, Виктор, бастырды беге бері бітігер күттіп-күттігер мақтана бұд. Жабу жоғыз бизнескет, жарыққыт сайда тұрдын, әсі дағаны кәңе әттін. Оннан тұлық бар үшігей бағара бұд. Кіржікті дағаны сақа сата абатаға соқ, ұрыққы сылдарға беге мағағынтан әрі атылар күқтаға үппалық бұдына білігін бір дөйділақтар бұтығар, чугасы жаңын мұтығар бұл балаққалары сақастан тіктерек бұтын сеп. Кіршіққа дере.